kan tuh. Kira belah. 150. Oh, liu, oké, Pak. Lumayan hasilné. Nggih. Tapi jelékné kan ngenah tuh. Nggih, nggih, kok, Pak, tapi sebenarnya hasilnya, oh ya, apa nggih? Nggih. Kok pun. Pak Wayan sih, Pak, nggih? Nggih. Nggih, tiang Kuripan, Pak, uning Kuripan ké? Uning, niki. Bendung, kok. Bendung. Nggih. Bangsa lebih biasa ladune. Ah, nggih, nggih. 70 Buléléng. Wah. Sembilan. Sajak gubernur jani uning. Oh, Gubernur Koster nggih? Nggih, satu désa ya, tiang. Oh, satu désa nggih. Wah, becik nggih, Pak. Semangat nggih, Pak. Nggih, kalian. Perempuan hidup kan tuh. Wah. Kénten mangkin, Bro. Kalian kéweh. Nggih. Lumayan bat sih, Pak. Bat sih, Pak. Bat ya. Lumayan yang sampai jam 8 baru ke rumah ya. Jam 9 itu. Yang adengin kamu. Bat lagi, Pak. Oh, biasa yang mungkin kena. Oké. Tuh. Belon, Pak. Nggih. Boten kok, ini boten. Lebih sekilo nih, Pak. Dan yang oh, pasing itu. Tiga setengah tuh. 3.500. Per napi ké? Kilo. Kilo ké? Nggih. Oh, kaléng campur di kaléng ya kéné, Pak, eh? Kaléng. Kaléng pisahan yang. Oh, pisahan kan, kan? Nggih. Botol pisahan yang nika. Terus niki nggih, kéné. Nggih. Kadang, wah, bat, Pak. Nggih, Pak. Bat, Pak, ya, Pak. Nah. Nggih. Kita harus bersyukur dan dalam hidup tadi berat sekali. Semangat tuh Pak Wayan, semoga dilancarkan rezekinya Pak Wayan. Dan sehat selalu Pak Wayan. Buat saja dulu. Ini. Semangat Pak Wayan. Semoga selalu dilancarkan rezeki Pak Wayan dan sehat selalu. Rahayu Pak Wayan. Dari hal tadi kita diajarkan kita untuk selalu bersyukur dalam hidup, jangan pernah menyerah, tetap semangat. Rahayu Om Santi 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 Om. Seteng sajan Pak Wayan. Ih. Ya, waduh.